Awe nos grandinan tin un krenchi èkstra riba nan penshun. Ya kaba direktor di SVB a aprobá pa nan por risibí nan sèn. Awe manera ta konosí un reparasi toeslag ku 250 florin 250 florin adishonal, pues mas o ménos un 5.2 mion florin ku a kosta en total pa di grandinan por risibí e krenchi èkstra aki. Señor Jacobs, un ratu pasá abo mes a primi sèn òf ken a primi aprove? Bon tardi, bon tardi. Normalmente si ta mi mes ta primi e aprobacion pa e pagonan por tuma lugar, si. Ok, di cuanto placa nos ta nos ta papia aki awe? Di reparatietoeslag nos ta papia okinan cu dos mil, 1259 pensionado di a AWW, dus huerfano o di di biuda a ricibi esaki y 19.850 Penshonado di aov a risibí e penshon e reparatietoeslag pa un total di 21.119 penshonado, representando total di e pago di 9.5 miyon, pero 5.2 miyon adishonal di lokual nos a paga luna pasá. Ok, e kon esaki ta? Pa pareha, esnan soltero, kon esaki ta bai? Pa bo haya, pa bo risibí e reparatietoeslag bo mester tin derecho ariba penshon. Pues den e kaso akinan si un pareha Tur dos ta penshonado, tur dos ta haya e reparatietoeslag. Pero den kaso ku e ta un pareha ku un so ta penshonado, un so tin 65 aña òf mas, e ora por ta haya un so tin derecho ariba e reparatietoeslag. Dus e ta bai ègt pa esun ku tin e e e penshon. Pa ora trata di AOV. Pero pa AWB i pa AWB ku ta di biuda i huerfano, tur ku tin ne ta haya. Ya, esun ku tin penshun kibrá tambe ta hei òf nan no ta hei? Sí, esun ku tin penshun kibrá tambe ta hei i suma kompleto, 250 florin. Esei ta e bentaha ku e reparatietoeslag tin, ke ta un suma igual pa tur penshonado. Kuantu e tabata promé i awor ke ta bin 250 adishonal? E tabata 200 florin i awor ke ta bira 450 florin. Esaki a wòrdu pasá un ratu pasá? Esaki a wòrdu pasá pa promé ku mèrdia i a kaba e aprobashonnan a tuma lugá. Un kranchi asina ta yuda? 5.2 miyon florin adishonal den nos ekonomia awe sigur sigur ta un bo ta mira su su impakto. Ya, e grandinan lo ta kontento ku un kranchi èkstra asina? Bon, tur e reakshon ku mi haya tur ki tur ta positivo. Tur ta positivo. E ta un algu adishonal pa e grandinan ki ta un perspektiva di señor Jacobs riba e punto aki? Bon ku ku e ta den liña tambe ku lokual nos a bin ta rekomendando desde 2022. Ku nos a bisa ku nos tin un problema di ku nos penshonadonan, prinsipalmente esnan ku tin penshon kòrtá i ku tin un e problema ta grandi ku nan lo por kai den den pobresa i nos a rekomendá pa bo por usa e reparashon òf en todo kaso un tipo di suma igual pa pa tur i no for di e fondo di aov mes pasobra ora bo oumenta e aov esunnan kòrtá semper lo bai haya ménos. I nos mos mira ku gobièrnu a bin poko poko ta oumentando e reparatietoeslag ku kina ku 250 florin. Tin ku bisa ku esaki ta sali for di presupuesto general di pais Aruba. E ta responsabel mirando si ku bo hasié for di e fondo di di penshon e ta bai yuka esaki? No, pon esaki no ta sali for di fondo di penshon. Esaki ta sali for di e for di e presupuesto general di pais Aruba. P'esei si si e forma aki ta e mihó forma mirando ku no ta tocha fondo di penshon ero? Esaki ta e mihó forma un pa e no ta tochi e fondo di penshon i bo ta atendé ku esnan ku tin penshon kibrá. So wanneer wor kinan, esun ku tin 800 florin tambe ta haya 250, esun ku tin 1259 tambe ta haya 250 florin. Sino ku si bo hisa 5%, bo ke den por siento, 5% di di 1200 ta mas hopi ku 5% di 800 florin. Palabra final awe, señor Jacobs. Ban usa e plaka ku sano huisio i pa bon kousa i e luna ta bira largu so nos a paga tempran dus e luna di mei ta bira un luna largu tene kuenta ku esei. Ki ta e proksimo fecha na mei ku bo ta paga? Mi no sa ki fecha bes un ta un di luna ta e fecha si un ta kai den wikènt e ta bira e e ultimo dia di trabou prome ku e wikènt anto esei ta. Pero un te fecha. Ta bira un kustumber ku tin ora bo ta paga un poko mas tempran asta. Solamente, solamente si e e dia un ta kai den un wikènt òf riba un dia di fiesta. Penshun, kontrario na salario, ta wòrdu pagá na komienso di luna. Ke men nos no a drenta mei ainda i nos ta paga okinan penshun di mei. Salario ta wòrdu pagá na final di luna. Ya. Un diferensia. Un diferensia, si. Danki. Tempu na òrdu. Ta señor Jacobs, direktor aki di SVB, dunando e Noticia positivo cu rato pasa el a aproba pa asina e grandinan por ricibi e extra e reparatie toeslag di 250 florin. Pues un crentje extra ta yuda y e ta un push tambe den nos economia mirando cu ta trata aki di un suma di 5.2 miyon florin extra cu ta ta den circulacion den nos economia. Cu Gleison Mateus, mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia.